phainairokno chwng kha bai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, Bharatiya Janata Party jogdan khainairokno chwng kha bai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jonmo Joynagar Pekuajola 17 Golaghati bai khopjak Tipra Motha CPIM yakarwi 125 family ni 287 voter tini Tripura ni Doctor Manik Saha ni yak romwi BJP ni bana romlaikha. O joining pandao manjakha Tripura ni CM no karwi BJP party ni President Rajiv Bhattacharjee, Tripura State BJP ni GS Bipin Debbarma no karwi MDC tei podrepot adongrokbo. BJP ni kaisano naharmung Sabka Saath Sabka Vikas, Tiprasa wansa joto kwthaui development khainani naharmungo tei bwskang ADC hapang Tipra Mothano mechenwi BJP ADC hapang khanani state o BJP bai Tipra Motha alliance wngman phano ADC BJP bai Tipra Motha alliance kwrwi tei bwskang ADC chongbario BJP no hapang khanai hinwi sai khwnarikha BJP ni GS Bipin Debbarma. Dal bidal tongma kubai lamsogo. Dal bidal yakarwi phainairokno chwng kha bai kubai lamsogo. Dal bidal yakarwi Bharatiya Janata Party jogdan khainairokno chwng kha bai kubai lamsogo. Dal bidal party yakarwi phainairokno chwng kha bai kubai lamsogo. Dal bidal yakarwi phainairokno chwng kha bai kubai lamsogo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! BJP! Doctor Manik Saha ji, welcome. Vande Mataram. রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha ji, welcome. Welcome, welcome, welcome. রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha ji, welcome. Welcome, welcome. Manik Saha ji, স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha ji, welcome. Welcome, welcome. Manik Saha ji, স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha ji, welcome. Welcome, welcome. রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha ji, welcome. Welcome, welcome. Manik Saha ji, welcome. Welcome, welcome. বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha ji, welcome. বন্দে মাতরম। Rajib Bhattacharya, welcome. Welcome, welcome. Rajib Bhattacharya, welcome. Welcome, welcome. Bipin da, welcome. Welcome, welcome. Rajib Bhattacharya, welcome. Welcome, welcome. Bipin da, welcome. Welcome, welcome. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। বিজেপি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। भारत माता की जय। Welcome, welcome. Welcome, welcome. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat माता की जय। ইয়েতে কি বিকলাঙ্গের কি আছে? সার্টিফিকেট আছে না? তোমার কত পার্সেন্টেজ? তো মন্ডল প্রেসিডেন্ট। ঠিক আছে, বলে দিও। Voter bwswk family tini aro joining khaikha sir? Tini Bharatiya Janata Party je Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo Pekuarjola ADC village, aboni bisingo prai Tipra Motha tei CPM dol yakarwi 125 poribarni 487 voter tini Bharatiya Janata Party o samil wngkha. Borokno chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Sahaji, tei chini rajyoni jonopriyo sabhapati totha sangsod Rajib Bhattacharya jini netritwe o tini borok somoy, mane somoy upojogi, je somoy sothik somoyo sothik siddhanto nawi tini borok Bharatiya Janata Party o samil wngwi nai. Chwng borokno khabai khubai lamsogo. Kha thansa khai, kha baksa khainai chwng agami dino chini je TTADC elaka wngthu ba Tripura rajyono kaisa ek model Tripura rajyo swnamnani, ek model ADC village je swnamnani, abono chwng sothik disai, sothik samung khaina bagwi tini jara phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Agami dino atwi khaino chwng teibo kwbangma jaga join khainai, teibo joining khairinai chini dolo kwbangma Bharatiya Janata Party, Modi Manik Saha jino bahai khainai, agami dino chwng samung teibo kwrak khainai chini Tripura rajyono ekta naithok Tripura rajyo ADC no ek ADC, shreshto ADC bahai khe swnam manai chini Modi Manik Saha jini je imang abono chwng kubui khainai thangwi tongo. 2026 nirbachono chwng abohai khaino jagai jagai kwbangma chini ADC ni protinidhi rwui chwng agami dino ADC o je sorkar achuknani aboni lokhono chwng samung khainai. Bo party yakarwi hwnkhe sir? Tipra Motha tei CPM ni tongo jang. Sir, uram uram no tabuk o talni bisingo je nugwi mankha je kwbangma jaga no jonojati ongsoni bororokno bisi BJP o joining khlai tongmani mangpili. Tabuk bo bahai wngkhana jonojatini borokni bisingo je khapang kha chuku chuku khe BJP salbrumno salbaria je joining khai tongmani. Bo bahai future wngwi abo hai khe tini omo hai joining program wngwi tongmani. Joining mani karon ekta no bwskango ADC chongmari tongo. ADC chongmari no naharwi karon thangnai jara tabuk sorkaro tongnai rok, ADC o jara sorkaro tongnai rok, borok jebabe protishruti rikha, borokno kwbangma imang phunukha, election result mani pore no onek kisu manwi thangnai hinwi bo sakha. To tabuk borok ekta hotasa wngwi nai je CPM no bo 25ta bosor naikha, TUJS no bo naikha, IPFT no bo ek somoy naikha, tabuk jara bottomano sorkar tongnai borok no naikha, aboni bagwi borok kaisa uansukha je agami dino chwng BJP no ekbar chwng achugrwi nainai. Sadharon borok, borok nini politics bai bujiya. Sadharon borok wngkha nini elaka o tamo samung choli tong, jonogonni bagwi tamo samung khlaijak kha, specially chini Tiprasani bagwi Bharatiya Janata Party ni sorkar je samung khlaijagwi tongo, abono biswas khaino sadharon borok emono biswas khlaio je Modi Manik Saha ni madhyome no chini Tripura rajyo o kunu kichu khlainani sombhob. Chwng aboni pasapasi tabuk jara chwng jut je tongmani, o jut ni madhyome agami dino chwng ADC o samung khlainani chini je lokho matra chwng khlai tongo, khlaibo thangnai. Kintu borok ekta somoi phai ekta hotasa je, mane bwkhao uansukmani phaio je o dolno riwi nai chwng ADC o kunu serokom development nukliya, lama, current, twi je khlaimani rajyo sorkarni madhyome khlaijagwi tongo. Jara bottoman tabuk ADC o sasok tongnai borok borabor sothik bhabe je rang puisa thangmani borok implement khaimaliya, aboni bagwi jonogon ekta hotasa wngwi nai tabuk na chwng ekbar BJP no ADC o achuk rinai. ADC o achuk rinai. Tripura rajyo jebabe development khai tongo, ADC no teibo special babe bahai khe special package rok rwi kwbangma rwi bahai khe development khai manai, borok ni abono uansukmani kaisa. Tabuk chwng nugwi mankha alliance partner Motha bai BJP ni alliance partner ni bisingo. Tabuk Motha bo BJP no dusbero, BJP bo Motha no dusbero wngkha. Kwnwi ni bisingo abo hai tamni bagwi wngkhana je tabuk je tei waisa omo hai khe bwskang election ni bagwi de hai wngkha na soi soi ni jonojati ni hamkrai ni bagwi samung tangnai bobo hai phirokni. Jeta alliance o tongwi nai dusbero hinwi kok kasa mani onek somoy chwng nogo bo bihik bwsai rok jesuk phano hamjagwi songsar family chalogwi tongdi. Kisa misa abo poribar kaisa jemon walaimung phaitwi alliance party o bo abo kisa misa tongnai no, he? Ekta abo kunu kaisa jaga hoito miliya wngwi mano, kunu jaga motadorsho sini miliya wngwi mano. To abo hai onek somoy ongo songsar kotorma, family kotorma ba, jehetu ek logi se tongwi tongma ba, kisa masa to abo edik sedik kok hoito ba salaijago, borok bo dusbernai abo policy, abo politically policy, abo jara politics khlainai borok ekta policy swnamwi nijera moddhe abo kaisa onek somoyo kunu bisoi twinai chwng kok banglaio ba onek somoyo chwng hamwi bo thango. Ei abo hai policy. Bwskangni ADC chongmari o bahai BJP bai Motha alliance da tongno? Alliance to chwng tabuk tongwi tongo Rajya Sarkar o, ADC o alliance kwrwi, ADC o to chwng chini opposition, chwng jebabe birodhi dol ni bhumika, chwng birodhi dol no palon khai tongo, Rajya Sarkar o alliance wngkha, Rajya Sarkar ni chwng jut dhormo palon khai tongo, kintu ADC o to chwng kunu jaga, norok kunu jaga likhito ba written no nukha ba, chini bo MDC rok tongo, elected person rok tongo, borok kunu jaga EM rok hapmani nukha ba, nukya. To chwng ADC o chwng je opposition, agi jemon opposition, chwng tabuk opposition no se, aboni bagwi chwng agami ADC alliance wngnai de wngya abo somoi ni sapekhe ni adare wngnai. Kok abo high level o kok cholinai. Obosoi chini senior leaders rok abono sakang level o kok salainai, bo porjai thanai. Tobe khai chini je tabuk uansukmani Bharatiya Janata Party ekok sorkar gothon khainani dige chini mur thangwi tongo, chwng gothon khainai. Bidhan Sabha ni bisingo Pekuarjola area kwlaio. O kotor tinini joining program o kaisa satai kwlaio social worker Maji Debbarma ni yaktwi simi Tipra Motha tei CPIM yakarwi 37 family 149 voter BJP joining khaikha. Kisa borok tei social media BJP joining khaimano fake joining eba rignai rikutu rinai hinwi BJP phemlogwi joining khairiwi hinwi kok awainairokno bo kok phirogwi tamo saka social worker Maji Debbarma ni khuktwino khwnai naidi. Chini media rokno kok hwnkhe omo haino, chwng tini o jaga o je phai hinkhe Pekuarjola Jonmojoy Nagar ni bisingo khopjak Golagati Community Hall o. O jaga chini Doctor Manik Saha chini Tripura rajyoni chini kha gwnang CM bo phainai. Tabuksa jora tei hinkhe chini oroni je president chini borom gwnang Rajiv Bhattacharya sokphaijak, tai chini general secretary Bipin, tai kwbangma netri rok phai sokphaijak. Obono sanai ang tini o jagao chini Pekuarjola Jonmojoy Nagar ni o je seat o tini 37 family ni bisingo 149 voter o jaga chini joining khaijaknai. Tai obono chini borok rok buji kha je swrai swrai tini sudu chini Pekuarjola Jonmojoy Nagar o simi ya, chini Koromsora hindi, chini Simra o hindi, chini Takarjola o hindi, Jompui o hindi, tai chini kwbangma jaga o tini Tipra Motha yakarwi chini twrwk twrwk chini BJP o phainai joining khai tongphai. Kaisa no uddesho Sabka Saath Sabka Vikas o je samungno hamjagwi chini o Bharatiya Janata Party no jotto borokno harok baitwi twi kuak twi khlainai chini o BJP o tabuk joining khlai tongphaio. Aboni yagulo chwng obono sanai tini ni hai dino chini Pekuarjola Jonmojoy Nagar jagao chini CM phaijak, phai tongo lamao, tai tabuk chini program choli tongo. Aboni bagwi ang jotono sana muchungo, kuno uansukyawi chini hamkraio chwng phainani bagwi, chini manthaio chwng nanani bagwi, chini jeta chini Tiprasarokni hamkraino khainani bagwi chini Bharatiya Janata Party o jotono phainani bagwi ang khajani takhuk tai bukhuk songni chini Tripura hasteni Tiprasarokno ang koina muchungo. Tamni bagwi hinkhe chini Bharatiya Janata Party joining khaima jagao ang kwbangma jaga nugo. Chini joining khaima jagao chwng kwbangma social media ni bisingtwi bo nugo je chwng riganai kangsa baknani bagwi hinwi twlangwi se chwng joining khaio hinwi khanao. Phiyaba abo haiya chwng tini o jagao je joining khaina phainai rok, borok joining khaina hinwi phaio. Chwng riganai kangsa nini khwtwng mothasa rwnani bagwi chwng bono tini saituya ba sorkarni sujug subida chwng 25,000 rwnani bagwi hinwi saya. Borok chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi no tini omo hai jagao chini o je Pekuarjola Jonmojoy je Joynagar haio borok joining khainani bagwi tini khatung laijak, bo already phaiwi sok paijak. Tai obono sana muchungo, tini ni hai omo to tini puila se ko, oboni pore twrwk twrwk chwng bai jogajog khlai tongo. Asa khaio Tipra Motha masa phano tonglak BJP, chini Pekuarjola Jonmojoy Joynagar hai jagao protekta voter 27,000 above ni hai saka ni voter jottono BJP o khainani bagwi chwng bai jogajog khai tongjak. Hambai. Tini ni o je joining program khaimani o khe wanjwi bosong borok tora tong hai khe ba Tiprasa simi da? Abo to norok saimano, chini Pekuarjola Jonmojoy hai je 19 ta VC haio, o jaga wanjwi voter khoroksa phano kwrwi. Kaisa kuisu chini minority ni voter tongo. Borok no khobwi no chwng o jaga o 27,000 ni above hai voter. Tini ni je joining jaga o hwnkhe srai srai chini Tiprasa simi no oro joining khai. Hambai. Chini press media no. Tini hwnkhe mo chini 17 Gulagati mondol bai nungjak, bongni uddog bai khe chwng tini oro Gulagati community hall o chwng tini oro kaisa panda othoba jugdan sobha joining khlaijaknai chwng tini oro onekta podre pod party ni phainai. tini o jaga o chwng tini o chini Bharatiya Janata Party o oro jogdan khainai phaikha. Belai khe kha tongthokjak o jaga o chini Tripura ni Mukhyamantri, chini Doctor Professor, chini Manik Saha, chini Mukhyamantri phai sopaijak. Aboni bisingo chini party ni, chini Tripura Pradesh ni party ni, chini BJP party ni president, chini takhuk okra Rajib Bhattacharya phai sopaijak. Hingke kwbangmani chini mondol theke, chini district theke oro phai sopaijak. Tamni hingke chwng tini o nugo, o situation mane o jorao chini bwskango 2026 salo je ADC vote tongo, a vote no chongmari no rwgwi no tini kwbangma party ni borok rokno tini chwng tini oro jogdan ba joining khlaijagwi tongo. Belai khe kha tongthogo, tamni hwnba hingke Bharat borsho o je jabo Narendra Modi ni je bini uansukma bini disa bai je khlaijak tongmani chini Tripura habo haino chini 19 dopha Bharatiya halamni chini 12 lokho borokni je kwpal hamnani thangkha hingke chwng tini Bharatiya Janata Party o podo bubaro chwng phainai chini tribal rok je chini jonojati rok chini kungthai barokni uddar wngnani bagwi kwpal hamnani bagwino chwng tini bo chini Sipaijala district ni chini Golaghati ni bisingo chwng tini o jaga o jogdan sobha othoba tini jogdan khlaijak tongo. Aboni bagwi belai kheno kha tongthogo chini oro joto phainai rokno. Oro wngkha tamni hinkhe oro chini Golaghati o hinkhe jonojati tei jati rokni area mo wngkha chini borok simingya. Oro buini, tamni chini jonojati simingya. O jaga chini Tripura ni basinda chini kwbangma podre pod jat rok bo haino oro phaio chwng tini oro mo wngkha kaisa center, Golaghati ni, 17 Golaghati ni kaisa center jaga ni bagwi oro podre pod jaga no phai tamni hinkhe oro bo chwng tini o jaga mukhyamantri, Tripura ni mukhyamantri phai tongo, party ni president phai tongo hwnwi kwbangma podre pod jati rok phai oro. Aboni bagwi chini, tini ni bagwi sobtheke chini nangmani hinkhe chini jonojati rokni bagwi chwng tini oro program khlai tongo. Aswk hambai, khulumkha, namaskar, dhonnobad.